Pini Ronghang Rongbong Rong Arang Jutang Amei pen Paipai chiklo tarik 30 pini alangli kongchunbang ahin pen sitame labangso kove arong e pon amohol lo jo, lang-ik tha don atum. Lalo. Pini kadokave bang 13 ha? Bang 13 do di. Ya. Lasi labangso asong pen ladak arong arak mate artu phli labangso aphan panong si nelitum asong pen pini labangso kove ke-e ponji aphan chesik ponsi kedamtang arni pan ponsi pini abangke ke-e pon arni lo jo. Jo. Apor here do-ik chet lo ajoine lapusi e phit lo. Lasi Karbi Anglong arat atum sitame labangso ilitum Karbi pu apharman hisap mate ilitum dak aron keklem api atum aphan ilitum kevangji aningkan ove ove labangso kepadoji aphan ilitum chesi matha ponsi pini labangso asai deng ponlo. Pini chiri hini epi pon-ikpo. Lalo lake hala ke banta kelo langteng lo di. Kalang lo. Banta kelo langteng. Dak rong arak nangkeseng cheng ahut pensi. Keselam lamteng lo, laso langteng abangke Karbi akhei atum ningkan isi pen sai ti pangchengpo pulo tangte, banta bohot kelo pu lason do do. Do do. Lasi dak Karbi akhei apharman ningkan isi pen daksi rat aphan banta bohot kelo pipi alangteng lo. Oh, oh, oh. Hello. Alangli ta shooting pong lo jo. Juda lo ma? Kola? Oh, chok an erong di.